Hintu se porendi 41 bojoro pore te arokko Indian antarikshot space-ot lungegoi. Ei International Space Station ibe hi, aro ibe hona baneye? Two, one, ignition, and liftoff. Te bego first Indian oye International Space Station-ot India-ttun jiye. Koror koror tenga horja gurinei hene ikke besibak dejchani olode antariksh space-ot jebatte race lagar. 1984 salot bego first Indian-o Shri Rakesh Sharma te olode space-ot antarikshot jiyede. Sidu lunginar por former Prime Minister Srimati Indira Gandhi loi hoda hode solat Indira Gandhi pejor gorede sittun Bharottan Hindustanan henjan dege. Te te hoyede, "सारे जहां से अच्छा।" ऊपर से भारत कैसा दिखता है आपको? जी, मैं बगैर किसी झिझक के कह सकता हूँ कि सारे जहां से अच्छा। Hintu se porendi 41 bojoro pore te arokko Indian antarikshot space-ot lungegoi. नमस्कार मेरे प्यारे देशवासियों, what a ride! 41 साल बाद हम वापस अंतरिक्ष में पहुंच गए हैं और Ei June masso 25 tarigot Group Captain Shubhanshu Shukla te olode International Space Station-ot jeye. Two, one, ignition, and liftoff. Te bego first Indian oye International Space Station-ot India-ttun jiye. Launching ona pore NASA Kennedy Space Center Florida-ttun SpaceX Crew Dragon Grace-o loge traveling gurinei Axiom mission porbo part onei 28 ghonta pore tara olode didok successfully oyon International Space Station-ot. Dragon contact and soft capture complete. Antarikshot jiye second Indian oye Rakesh Sharma porendi. E Axiom mission porbot olode Hungary, Poland aro America-ttuno astronaut jiyon. E pittimittun 28 ghonta lakke sidu lumodegoi, se pore te olode Indian-unore proud gocche. Group Captain Shubhanshu Shukla aro ta team-o olode 14 dinotte International Space Station-ot thebak. Se pore siyot olode tara het prokar dusra dusra experiment guribak. 14 dine sej obo, se porendi tara pittimit guri ebakkoi. Ibot ikke question ejette, e International Space Station ibe hi aro ibe hona baneye? International Space Station ibe olode 1998 salot launch gocchon. America NASA, Russia Roscosmos, Japan-o JAXA, European country ESA, aro olode Canada Space Organization-e milinei ibere launch gocchon. International Space Station olode bego dangor man-made structure space-ot. Ei International Space Station olode football field-o para ojar aro dangor. Every 90 minute olode goda pittimiyan ek pak hai, aro olode ibe 1 ghontai travel gorede 28,000 kilometer speed-e. Ekkan interesting fact, International Space Station olode 24 ghontai 16 pak hai goda pittimiganore. Te sibottan de astronaut-tun olode 16 pola belan udode aro dubode daily degon. Te do ami bana ibot ek pola guri belan udode dubode digide, seyo debabo clear golle te. Koror koror tenga horja gurinei hene ikke besibak dejchani olode antariksh space-ot jebatte race lagar. Ibot olode question ejette, sidu jeinei ajole hi gorondoi, hi research gorondoi? Je manuchunore space-ot nejebatte train goron, sigunore olode astronaut hon. Space sibe bana ikko rocket-o bishoy noi. Ajole olode ibot astronaut-un jeinei bohut prokar experiment gorondoi tara, je real world problem ani age, siyeni olode experiment gurinei solution togebar sandoi. Janye human health aro medicine-o bishoy, space, universe observation goron, technology bishoy, climate change aro natural disaster-o tara monitor goron. Te ibeni olode hobor pele goda pittimi manucchunotte gom aro sujug subide oi. Senella olode koror koror tenga horja guri gorai ikke olode space antarikshot manucchune jebar san. Dega jatte India yo picche no age ei space race-ot. Indian Space Research Organization, ISRO yo te bahut famous oye ikke dinot. Especially ISRO olode famous de cost effective innovation and space mission-e. ISRO olode bahut prokar mission te olode launch gocche, janye Chandrayaan 1, Chandrayaan 2, Chandrayaan 3, se por olode Mangalyaan, aro olode Aditya L1. 1000-ottun bej satellite te launch gocche Indianore monitor guribatte. Even dusra dusra country-ttuno approach goron di, aro India yo launch guri de tara satellite-tun. Je satellite-tun tara launch goron, sini olode bekkuno sujog subidette, janye olode weather forecast, deabo rod dibo, jat dibo, sini bekkani hobor pai. Natural disaster judi ebar ole, janye flood, tsunami, earthquake eleyo hobor pa jai. Aro bahut prokar jinis olode monitor guri pare ei satellite-tuno darai. Aja gorong ago video-no dokke guri ei video bo yo dol aro informative peyo. Tomaidu hojoli thebo, YouTube-ot sele channel-o subscribe guri dibar, Facebook-ot sele page-o follow aro like guri thobar hojoli thebo, jene yanye nuo video dalongo bego alotte tumi sebo para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.